Kardom korte lapen ingjir atum, ining thelo kadokave ta mesen lang pusi. Pini lethot ta akimi a-video nangpaklang pon thu ikpo. Video jongsi informative le pute like tha, share ik tha, lapen subscribe ik tha neli channel. Akimi updates kelongdun verji aphan. To tangte pini apor neli nanglitum aphan nangpaklang ponji, mate nangthan ponji ke lahelo. Aadhaar card kosonsi download ji ma website along. Laso alamsi pini nanglitum aphan nangpaklang ponpo. Kechengsi nanglitum Chrome browser along dam pen ladak search along UIDAI pu search nangpo. La search detlo pulote ladak aber ke UIDAI pu adim along click nangpo. Click den pen dak aber download Aadhaar pu adim along click nangpo. La click den pen dak OK along ber nangpo. Ladak OK along berdet te lason a-interface nangklangpo. La interface nangklang detlo pulote dak abang download Aadhaar pu along abang ber nangpo. Ladak berdet pen aphi dak Aadhaar number pen tame kali pulote enrollment number pen tame kalite virtual ID pen ta chok. Lason thom angbong pen ison le pi an ta dak download melo. Lasi non abang dak Aadhaar number kipi pen le download ponlonang. Nangli Aadhaar card pen kelink a-phone number along OTP nanglepo. Anke ladetlo pulote verify and download pu along berphet nangpo. Congratulations, your Aadhaar card has been successfully downloaded. Anke laso file jongsi ingpulo pute labang password protected ji apot, lasi eight characters an doji. Lasi first kechengcheng abang ke nangli men mekphli lapen kejut padusi phli abang ke nangli mehang kethek aningkan. Pudam lang nangli men jongsi Anis Kumar pulote ANIS dopo, anke mehang kethek aningkan 1989 pute 1989 si tok nangpo. Lasi Anis 1989 lapupo.